lagip di napalabas. May samanan ang naragsak na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin, La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko itibiyag, nga aging ga ita, kat madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-gasat mo, anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan tigastoy. Mami. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur uray ni daddy tulugan. Itulod na tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawin. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang ka ni manong niyo. Sige, mami. Agawaan niyo, ang mga nipig sana titudo. Juan, ala, umuna kayon. Umay kan, Chloe. Juan, manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asilalagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulos sa malipatan? Nang runa nakitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok ken mamatiak ngagbalin ka anaragsak itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo agdardara man yan ti agong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mga lak iti panyo. Mami. Adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy po doon. Agdaringo at mami. Wan nga rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak ditoy mga lak iti yelo. Wan, mami. Mami, at tatari tisbok itay. Kasla, makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka di? Uno anya? Awan magkit di, mami. Iso na lang ita. Kasla, agkapsutak, mami. Ay, Diyos ko, anya ka di daytuyan na mapaspasama ka nagiti anak ko. Mabit lang, tawag ak ti amayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta tirik nam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim at ilupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami. Adaak lang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. Thank you, mami. Oray dadakil kami.
Adda kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ga si bibihagak. Ada aklaang dito'y amang aywan kada kayo ka ni Chloe. Daita kumat tilaglagi pa niyo akana ayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagman ta na ka umay kalawro. Wen, kapuklaan niyo opisina. Apa, ano tin na pasama? Agan ano ka, Dexter? Okay akong daddy. Manipod ita. Kanayam ni kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kada kuwada, Vanji. No siyak, awan parikot iti dayta lawro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wen, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mo't nga rod no kasta lawro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy? amok nga do tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita anag kurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? ijay kanto mami. Apan ko lang kitain na kiti babarkadak. Ay na, masansan matentiruruar mo. Saan ka kumanamapan ijay? Ang mga nuad dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan rin ba nga pagdanagan nyo? Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak mo. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak mo. Dexter anak, konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka titad na sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadiyo kumamat ipaidam na ita kanyak. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sabali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutak lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak gapo iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanwa ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa kada kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko na ito. Iso pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami. Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko nam, doktor? Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo. Dahito'y asakit, kat makuna a genetic, wan no matawtawid. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Iti kasta kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Uray anya pa'y aklase ti therapy dayta. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, uray manupay deta. Si sasaganak amang dad. Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod na ti kwarta. Siya kung di makamuy ti deta. Lauro. Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Tapos impagdagit anak mo. Kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin ina na. Panagkunakit mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato yun, inyalaan kay tikapim. Agyaman ak, Lauro.
May bagam ka rin kadagitan anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wan, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sidiranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo't siguro? Awan mo't yakin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray bastit la ang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringo ni Chloe. Ni Mat Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut kano ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Ay, Wanji. Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumukno sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. Di mo panunutan day ta. Kan maysa, saan gamot ang nagkurang anang aywan kadakwada? Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbaling ka na sayahan kadakwada. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si diranda iti sakit alaklak aman da ita. Aping agsangsangit kayo, Mami. Nakariing kagaya man. Kumusta ang tiriknam? Anak ka din nasakit kan ka? Awan mat, Mami. Maladingit anak lang. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Husto, Mami. Patib karam ko matipakinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkabsat itikas na kasasaan niyo. Wala. Ngam makikita kayo akas ka. Akas lang mapukpukawan ak mat itikirat ti pakinakam. Mami, tiyak kaya't makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadan kayo iti kasta asakit. Ano di kaya tiyo asawa, Mami? Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y na ito sakit, Mami. Basta, makayugayan dating pasol. Makayanaldan kami ti kastoya sakit. Dexter, anak. Dexter, saan mo kumasidaran, Mami? Awan basol na. No saan agapoy ti dayta sakit? Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy? Apay nga itayo lang ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matingamin. Kasi kapay lang tinagbalin ngayon namin. Saan kumanasi ka? Itikas na. Saan kami ngagrig-rigat? Itikas toy. Manong Dexter. Diyak nagayatan amadan iti sakit a hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaak. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktora ng taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matananayanak. Di ka kumamatag sa itikas na, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo itikas na sakit. Ngam inaywanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Impatag kayo itinalablabas pa ngam itibiyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasano kasakit.
Ti makita kayo iti kasta kasasaan. Guston, Mami. Saan kayo pumangagsan? Mami, kayat ti may tulan, iti na iti manong Joshua. Pay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo matay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dungag kayo laang kanyag. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pala bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit tintiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisang ako. Tumang. Siko. Ang lalabasit naman. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungok mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawaga kong jamayo. Nunaskan nga isubli na kay hospital. Arabidan mi. Maagasan ka laang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Iti kasta. Ada pamigsam. Mami. Sorry. Pakawaninda, no sinidir kayo gapiti sakit mingag kakabsat. Pakawaninda, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamid ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami. Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na maakayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayaw ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agmaliwan ti kasta at tratok kada kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos kan sakripisyo yu. Saan nagapo kada kayo? Amang ano nabayag kami na si Moko kini Chloe. Kapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, Manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlat ta kada kayo. Berbero kag matlat ta tibiyag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang sa balilat tamat ti biyag dito'y probinsya. Malaksid a natal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan. Kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod. Iso na laang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makademila, mang namnamaak adumtang tumat laang ti gundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wen amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay ditoy kadwana dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman na klaunay ha. Awan anyaman na manang.
Gusto mati susurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinat nga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Ken may sa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami, ngamin, da kayo tinagbalin ngay nami. Pudno unay tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman ak unay ka da kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Mami. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadaanak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nag-asatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Mami. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanen iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawiak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit ang matawid. Daytoy asakit kat adaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagleteg dagiti saka, tumang kansiko, kandad dumapay asintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy asakit. Masapol ang ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy ang mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nangyornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybay ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alaped ti sakit tapno agbiag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo ken kuana. Ken agyaman, kadagiti tattao nga addalaeng iti sibay tayo, tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube, ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, gapu iti saam nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo umot ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwata amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abats tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di ken maysa. Sigurado nga iyawis dan iti kaadwan. Wan. Okay, kasano? Dagasan nakto nga rodan ije balay intan Sabado. Wan dagasan kanto taggid dan tamapan iti ayan da Rosemary. Wan friend, agkita tanto nga rodan intan Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukon. Tsak mat na napupuutan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak mat ng tinaki-istorya kan nakisalsala. Ay, kasanwa akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan ang nabati dito'y salaan. Imunamat nga mina na nagawid ni Christy. Dinasayat. Mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan di pa panam. Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras? Una, mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Awanin nabartakdan. No kahit mo, sumurod ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang hagawid indon bigat. Ha? Oh, hapi kas lanaklat ka. Di kagdadang, taon da kas ngaramidagkan ka. Kwa Franklin? Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki, akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? Uwan matkit di Di ka ka din agkagkad. Nala, umaykan. Sumurot kan kanya. Di kagdanag. Tawan da kas ngaramidagkan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas tinga oras. Ang mga no anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimangpat ni Franklin itay parbangon, lakay. Uwan bakit? Kaslat damat kadwa na simangpat. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, asino nga? Ay, tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Sino nga dito babae?
Ganawan mo't naramdaman ko, nobyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing Lauro. Sana mabali na basta giyawi diti babae, diti balay. No kasapola na tulagan tayon, ti panagkalay sana. Aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon. Ti panagkalay sa dagitanak tayo, abalayan. Ha? Inyawi ti anak mi, ti anak mo. Iso na sinlang roda sumbatan ti anak mi, non yaman ti napasama kadakwada. No siyakla amay isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabang nalaang agkalaysadan. Iso nga ron, ngata kami ito dito ay abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, no kaano ti petya, ti kasar da kita anak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan napasama kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko. Imposible ka no nga awan napasamak ka data. Nakababain ka no, no saan ka nga ikalaysa. Anyamatan, no amok lakas to iti mapasamak. Jakla ko man simursurot kan ka. Andiya? Timadi, sandak matan adinamag dananang kantatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakil mo. Awan mo't kititakas na. Balasan ka. Baruak man. Awan pa'y mo't nobyom saan ka di? Awan mo't nobyak. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, tinatarayo, iti panagmaymay sa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron da ito aldaw, para ka dagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Nagiti salpay anangan, agdiretso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat? Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Yay! Congratulations! Masikog ka kunam, Andrea. Wen Franklin, iso apa nga asim tag nakam kamat ko man. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Gusto ko man tikas ta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addantan anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayop ka. Di lang man-mandamandara na kasta si Andrea, ha? Agtrabaho ako kaya ko tagtrabaho. Saan? No, saan? Nawagan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni Bibi taglaba. Nagadung aminan timurang tayo. Masaduta. Paturugan pa isa kan do aglaba. Anya? Kasano apaturugat kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog malin sa kan to aglaba. Kaanon tupay ngay? Aldaw ton sayang tidarang tiinit. Imbis amamagaan adagos dagiti ilabak. Awanan Ay kat makaamu kamatan amang iremedyo. Basta masadutak nga gaw awir. Rumarak.
Ni, papanamanan aya. Basta da papanak, di mon amwan no sa dino. Sumangpetak tulat ta inton kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no siya. Ay, kas makita mat, Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mat? Sika na ang timang ibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ay tinapasamak. Apay akila at ti panagkalay sayo kini Franklin. Diyak man amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatendarak laang mat iti kasar. Nakisala. Nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag mat ti kalay sami. Ah? Di mo ibaga at pinikot na ka ni Franklin, friend. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Bukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend? Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan na klaang amakikaida kan kuana. Kat no jak kayat. Tungpa kas kadadanog tilak amak. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No jak la pampanunutan ti anak ko. Ang mga no pinanaawa kun day ja Franklin. Ay, Andrea. Ay, Andrea. Anya ka di Franklin. Di ka man natagari. Ang mga numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan nga malungkog data? Kita mo no? Narunagan Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakaino malabas Unay kamutan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? No sirmunan na tumalangan, ha? Mana, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Sana. Parang sakan na kaway mo na. Sakan maturog. Bakit? Anya? Anya ka din na. Umay ka man. Anya ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamit. Abay, adi mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asinot talalaki, ha? Imbagam! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakitan, Tadno ka. Sino tilakin, ha? Ibagam mo sino! Awan lalaki! Awan! Awan! Basulyo da ito'y anagbanagak, tatang. Basulyo. Noapay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami, di ka ni Franklin. Anya nga ita, kitaan niyo man ti kasasad ko iti danana. Nakakaasiak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakamo at tulungan kadagiti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa'y nga agimon. Diyak manam mo, nakaw. Ipili ba ngamin ini ti ama ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Ibang lalaan ka no, asong batan ti anak da. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. Saan kami mutan na nakapagkagkay kininanang mo? Nang rona, kada kami nga ron ti babayan. Wana, ngam di na magdak kumapay man. Kinasarita dakpay mat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo min sakit di agpay sa anak ko. Diyak man amo. No apay nga imanugot akbat anak ikalaysa ka ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panakikalaisak kan kuana, tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea, balasan ko. Wen nga rod na, napasarunan adagos ni Christine.
Husto matkit di iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana at tulungan na. Bayam ta kasaritak tumanan ni Franklin, balasan ko. Sige man nanang, barang da kayo tidanggan na. Dukas ta nga daramid, ibagam laang tao may ko-awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang, kat agyaman naklaunay Awanan yaman na balasan ko. Iso lang day tati amok ang maitulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya iti inaramid ta. Apa nang itulag kada Franklin kan Andrea. Makitak ngamin ti kastaunay arigat di manugang ta. Ay, di ka managsakot ti kasta bakit? Nabayagan na ita panawan. Duan ti anak na. Ita, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Taim pilit tamutlaang ti anak takin ni Andrea. Nagaramid talaang iti pabuspusan, tapno agkalaysadan at agos, nga oray awan mo't napasama kadakwada. Ayat talaang nga agbaliw kumati anak ta, gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay, Ang awan mo't lata, awan mo ti makitak ang nagbaliwan na, nga oray itataad anak da. Isumat lata nga iso. Ginapuno na bakit mabayag mo na sinsidiran na kiti konsensya. Nakala tagtagari. At ditan, agasawa dan. At anak na. Gusto lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga awir ka na kitubeng. Kan tulungan tamatlangan ita ka na kiti masapsapol. Iti balay na. Dahil talangan ti kasayangatan nga aramitan ta ita. Anya nga tinararamid mo iti nagmalam dito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam tatagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Aray ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitanag! Ibatanak! Ayup ka. Mamuwag lang na sino ti lalakim. Talaga patayin ka! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, ananwag day ta kwarta, tatang. Idulin mo. Iti kasta adaramatam. Imbagla nga igatang mo karag iti masapsapol dito balayo. Agyaman tata. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tata. Ang di kagda nagiya. Ikarik, tulungan da ka amang padakkel kan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka ka din iti day tapangedeng mo, Andrea. Wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti day ito'y abanang. Katsi ka ang ngarod balasan ko. Makita kan mariknak mo ti kastaunay arigat mo itidan na ti anak mi. Iso adida ka ngarod labdan. No talaga adisidido kan nga agabrod. Agyaman nanang. Amok atiyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Amo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaang nga aywanan, kan ipatag mi ida iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko.
Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan. Tano bilang mapagasata na ka maka-abroad. Kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addakan kaday tabalasang ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitak manan ti agkidaw iti pasensya. Gapu iti kasde nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman. Talagan sa nga awan manaknakam day ti at tao. Awan na nyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro ti makuna agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adya kon maanusan ti kasde nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon apan ang kabil na kanyak. Bareng no isunto matan ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. Ang no talaga asan pa'y lang agbaliw. Diyak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Diyak manamo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Diyak man laang nakapagkadkad apulos. Ti may sa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapu siguro iti buteng ko asaan akon ang maasawaan, iso adya kon nakapagkadkad pay. Iso nalaang tadakkel met gayam abiddo ti panakikalaysak ken ni Franklin, gapu iti kasjay agalad na. Ita Miss F addaak ditoy Taiwan ang makitagtagkat. Diyak pa'y nagaw-awid manipod nagabrudak. Adamatan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan dito'y Taiwan iti mabiit. Kayat kon ang makisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang runa, kat adamatan na sarakak alalaki nga iso tinakarik naak iti pudpunno a panagayat. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagkunak kat addaamin kin ka ti pangngeddeng. Anya ngay nga rod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparakin ka. Karbangam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kenkwana ti amin, kasta meten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam.
Ti pakasaritaan nga intay drama ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Aimee, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet ang nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak apakadawan iti adal ken mang tadliwliwa kadag iti padak adumdumnged. Kidawak nga ilingan na kumalatan itinagan nga Aimee. Agmay may sa aklaang nga anak. Daksanggasat tanasapa akmet anaulila. Pimusay ti inak gapu iti sakit. Kastamat laeng iti amak. Iso adim makkelak nga rod iti puder da lolo ken lolak. Iso na laeng tanagsaruno damat laeng apimusay gapu siguro iti kinabaket ken kinalakaydan. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysan. Lola, apay a pinanawan dakmatan. Kasanuak pa itan. Awanan ka duwag, Lola. Oy, Aimee, gusto nanda ita. Overacting ka mo't. Itay ka ba'y asangit dita abay ti bangkay ni nanang. Makarengreng ka na. Maladingitan naglang amin, Uncle. Kasanuak pa itan. Tawanan da lolo kan Lola. Awanan kan kadwak, Uncle. Well, ngam di ka agrungaab akasta. Agluha ka lang. Saan ama sapol nga irungaab wano ipigsam tagsangit? Uncle Raul. Makapaso na dengdenggan. Nagsakit di tinabayag. Magsangit ka, agluha ka lang. Saan ama sapol nga ipigsam? Nawatam. When Uncle. Tangayawan mo tunda na ng kandatang. O may kalangan agnaad ijabalay mi Aimee. Agpaiso, Uncle? Wen, agnaad kan kada kami. Nga maggagat ka. Ngamin, jak kaya ti sadot akabalay. When Uncle? Kan nagsardeng ka pa ilang agadan. Tapno matulungam na antim alorna kadag iti trabaho ijabalay. Amom tagluto. Amok, Uncle. Nasaan nga rod no kasta. Agluto, aglaba, kan agdalos taramidam. May mayatan ti kasta. Ang tag may saka dito'y da na balay. At least si Jay, taadda kami akadwam. Adda kami amang isakit, no bilang taadda mang dangran ken ka. Agyaman ak, Uncle. No makalungaw tayo to, di tuloy muntod agadal. When Uncle, kat agyaman ak unay kada kayo. Agdalos ka dito'y kusina. Kalpasan na, ijay kwarto mi. Kan punasam amin atawa, wan? When Auntie. Agawa am ti agdalos, tagluto kan tupay inton madamdama. When Auntie. Kalpasan am makaluto ka, laba am to amin, dagiti inakas ko a kurtina ken up ti kama. When Auntie. Numalpas mo to amin, dagiti ipapaaramid ko. Inkanto alaan te inorder ko asaba ijay ayan damari mercy, ha? Pangan-anwan niyo ti saba, Auntie. Aramidak abananak yo, ta isursur mo nga ilako. Ha? Oh, apay, di mo kaya? Masadot ka nga agisursor, kasta ka di? Ay kwa, Auntie. Kayat ko, nagagatak amang isursor. Banana Q! Gumatang kayo! Banana Q! Ay, nagrigat gayam ti awan tatang kananang na. Ay, nabanog ako. Ngamjak mat mabalin ti agreklamo kada anti kan Uncle. Taong tandak matno ko Ay, sakla makaina na. No pa nagtuturugan iti rabi Sapay ko mata magatang amin to'y lakok a bananak yo. Iti kasta, masapa ak mat makaawid. Bananak yo! Gumatang kayo! Simangput kamot gaya man kanakan. When Uncle? Kahit nalakom ka dimot lang amin, timpala ako ng tim.
Ada na bati addo, uncle. Ngamakinan kon ata mabisinak mat itayon. Apay ngay, isupay ko matibayad dayjay. Apay, di ka nangan aya idagsapa sakba arimor ka. Nanganak, uncle. Iso na laang ta mabisinak mat ngamin unay itayon. Inton maminsan, agbusog ka, tapno saan mo akanan tilakom. Sayang mati mapaglakwam kumay ti dayjay. O ala, bayamon na kay. Dayjayan titangdan na naglako iti bananak yun. Ha? Yag mo amin tinaglakwam, ay mi. Adtoy, auntie. Aginanak nga. Kalpasan na, ingka agluto iti pangrabyan tayo. Ilakok ti balay kan luti day dinanang kan tatang bakit. Kasanong ko mga ilako, kat ni ay mimot tinakanagan itay. Iso tinang ipatawidan dagiti dadakkel yun. Gaputa isukat nga rod ti pan nakabagi day di manong Armando akabsat mo. Well, nga madamot kanyak ti papeles ti balay kan lote. Kan maysa, kanakakmot na imi. Adda iti puderta. Isong adda nga rod karbangak amang ilako iti dayjay. Kat adang harudan bayar mo. Ado ti bayar ti hausin lat. Nang runa no napintas ti lokasyon na. Makamu ka nga rod araol. Well, tapno da pang negosyo ta. Kan pagtuluyon ta matlaang agadalay mi. Iti kasta, awan mo't may bagbagana. At dakan ka lakay. Anya ngay kumaan negosyo ti plano. Panunutan tanto na imbag. Inton may gamantan ton ti kwarta. Bakit? Magustuak ti lokasyon ti balay kan lote ngay laklakom, Raul. Ket kasano ngay madam. Gatang mga rudan Di ka madanagan. Tasan kumat nga ipangina. Damag ko at ikaanakam kano matinakanagan dito eh. Apay ngay asikati mangilaklak ko. Ay kwa. Kastoy amin madam. Pudo nga iso tinakanagan dito eh. Tay sugat nga rudti nang ipatawidan dagiti dalakalmi. Kaspan nakabagi day ti kabsat ko nga ama ni Amy. Iso na lang takayat ni Amy ti agtuloy nga gadal. Iso napagnumuan mi nga ilako ti balay ken lote. Kasta ka di. Wen, madam. Sigurado am laang nga awan to ti agbalin aparikot. Inton gatang kunday ti adaga. Awan, madam. Masiguradok da ita. Sige. Gatagak nga rudan, Raul. Itatanala ko mun ti balay kan lote. Anya ti planong, Raul? Pampanunutag nga ron na niya ti meta negosyo. Pangalan nga ta? Bagasan, water refilling station, bakery, wano pigiri. Ay kat kumpurme kan ka alakay. Tinapatag adda pangibautam iti kwarta naglakwam iti balay kan lote. Iti kasta saan amapukaw. Wani nga ron. Anya nga tayo ti kasayaatan ng negosyo. Aywan, kasano ni Amy? Agtuloy matlaang ka di nga agadan. Una, pagtuluyan ta. Tauray malpas na lang ti high school. Mabalinan. Mani, gumatang kayo itinalinta, Mani. Gumatang kayo. Neneng. Ay, wala na. Naggagat kamutin, balasan ko. Ay, wala, tamaong tanak nga minwag sadut-sadutak, nana. Kasta ka di. Sa dino nga iti balayo dito eh. Asidaglaang dito'y, nana. Ay, da kayo ka diti nakagatang iti sigod a balay mi? Ha? Awan. Anak na ka di ni Raul. Ay, saan, nana? Kaanak-anak. Awan anak da ka ni Auntie Lorna. Kasta ka di. Natay nga minan dagiti dadakkel ko. Kastamot tanda lolo ka ni Lolak. Siguneti day di lolo, daytoy kanu abalay ti panakatawid day di tatang ko. Iso nga impanaganda kanyak. Iso na lang ta inlako motten ni Uncle Raul. Tapno adda kanu pagadal ko. Kasta aya. Wan, iso makipagnanaadak mat itay jabalayda. Ay, manungay gayam tigatangan niyo ama ni nana. Gatanga kami nun balasan ko. Iti kasta, di kan mabannog amapan mangisursor. Agpaiso, nana?
Wen, mala. Kwentaam naman o amin dayta, tayo sa tibayadak balasang ko. Ay na, agyaman ak unay, nana. Ayan tinaglakwam, ay mi. Adtoy, ante. Kasta agtrabaho ka para iti allowance mo. No di ka agtrabaho, awan mo't pangalaam iti igatang mo kadag iti kasapulam. Iso nga agagat ka, wan? Wen, ante. Narigat mo't ano puro libre ti itadmikan ka. Malugi kami mo't akin ni uncle mo. Iso nga ano sam nga rot ti agtrabaho. Tapno addang mo't gonggo nami amang pakpakan kan ka. Nawata. Wen, ante. Mana, ingka nga rodan agluto. Apag huston to, inton sumangpat ng uncle mo. Wen, ante. Nakapsot gayam ti water refilling station. Basit ti maganan siya iti binulan. Ano santan aging ga masubot ta tinagpuunan talakay. Ilakoksan. Ipasublat ko iti sa bali. Anya? Agraman ti pigiri. Ilakok mo't amin na nababoy. Anya? Agpautang talaga. Nalaklaka ti trabaho na. Kaya't mo asawan, agpaporsyento ta? Una, 30%. Bakit? Ay, si ka nga rot Imbag kan ka ta business-minded ka. No siya, awan amo ka dagita. Suportaran ka latan, lakay. Agsardeng ka pa ilang ag-eskwela imi. Awan nga minin kwartang aramatam. Anya? Kunak man no, usarag tinaglakwan yung iti balay kan lo, ti atawid ko. Ha? Ay, kukwa. Sanda pa yung amin na binayatan ka na kan? Inutang da. Kasta aya, uncle? Wen, iso nga agsardeng kan. Tani, awanan pagpaadal miken ka. Uncle, kayat ko ti agadal. Iti kasta, adan tumat ko mamay pagpanakkel ko. Kasano aklangan ngay no sa anak a makaadal? Apay ay adi ka makawawat ay me. Saan da ka nga rudan akabailan a pagadalan? Kan, saan da a binayadan ti balay kan lote ngayon lakok? Iso nga agsardeng kan. Agtrabaho ka langan dito balay. Nawatam? Lunes ita Apay, awan ka di klaseng balasan ko. Kwa, nagsardeng ako, nana. Di umot ngamin ka no binayadan ti balay mi. Iso lang, deje tinamnamaag apagadal ko. Ha? Nagkunadyak binayadan balasan ko. Ni Uncle Raul, nana. Bayadan niyo kumahantap no ada pagadal ko. Anya? Ay, saan na pudno day tabalasan ko? Ay, kasi kamot. Luklukwan na kalaang ni ulitag mo. Ha? Anya ti kayat yung asawan, nana? Ubing ka pa'y ngamin balasan ko. Iso adi mo pa'y maawatan ti amin. No kayat mo, siya kun timang paadalkan ka. Ha? Awan anak ko, gaputa nagbakbaket ka balasan. Dagiti laang kakaanak ka ti pagatadalag. Kat numanugot ka, agnaid kan dito'y balay. Ibilang ka kaspudpud no a kapamilya. Saan kayo matakapkapin ano, nana? Saan kayo akabagyan? Kababain mat Awan rumba nga pagbainam. Pudno asaan tangag kapkapin ano, ang maasyanak kan ka. Isakit ka. Saan akas kadagiti mismo akadaraam nga alalilaan da ka. Parparigatan da ka iti trabaho. Imbes apagad-adalan da ka kuma. Kat di ka mapan. Awan mo't kat ti parikot ka da kami ay mi. Lokasta, palubusan dak nga ampunan ni Nana Amelia, Uncle Raul. Katwa na. Apay kung mga alapdan ka. Nulakit di takayat mo, di mapan ka. Kay kayat ko pa'y di Ha? Kwa. Tigay ko sawan, nasa siya ti jay tabak nang tayo bakit. Maitid na amin na kayat mo. Ang mga no pagadalan na kapay tayo jay. Ngamin, awan pangikastaan nan iti kinaado ti kwartana. Iso nga rod ti ko, Nana, Uncle. Pagadalan dak ka no. Kayat ko nga minunay ti makaadal, Uncle. Iso asapay ko mata maawatan dak.
Awan pa rin ko titiday tayo mi. Kas na kon, nasaysayat amapan ka ijay, tadda mabalinday jay bakit. Makapangan kay tagkakay mas amakan ijay. Iso sige, mapan ka. Tawan mo't mangiparparit. Oh, lakay. Di mo unay ti agsida iti karne. Nang runa da kita taba. Kin inayadam man ti mangan. Kasla ka may bibusan. Diyak mga makapangan no awan tita ba ti karniya si Dag. Bakit? Ay, unay kalakit din aya. Iyag mo man dagitan at taba. Na, sabi nga, di mo iya dayo ti si Dag na diyak pa'y nabsog. Sakto man lang ang tagpalingki. Kanayon akas to'y tigat-gatangam amasida. Pasig at tabtaba. Kas tangarod ti kahit kung nga si Dag. Karning at taba-taba na. Bay-bay anak ka dilag. Diyak makapangan na awan taba ti karni asidag kunakmanan. Mala, yung muna tatay busag. Sayang tinggatang ko. Ay, awanan. Nalugi amin ang dagiti negosyo tabakat. No pinaggidan mo ngamin nga inibatan ti water refilling station kan ti pigari lakay. Wana, tawan mo nga rod magangganan siya ta. Agbambanog talang ijay. Wana, ngam kita amita. Awanan. Namimpinsan maten analogi dagiti renugyan ta negosyo. Kunak man no kunam anapig sa day tapautang business. Ang awan matlat ta. Ay, huwag nga rod. Adong agpaiso ti pautang ta. Ngam, awan mo tinagbayad. Nagrigat tagsingil. Kasanuta pa'y itan lakay. Pangalaan tan ngay iti kanenta. Diyan ka mo bakit? Makaumat ka sa biyag. Timot gaya man balay da Uncle Raul ti malabsak. Tinasayaat. Dumagasak man. Uncle Raul! Auntie Lorna! Umayak man! Yahoo! Ni Uncle Raul mat nakaturog iti indayon nga da iti balkon ti balay da. Jakon si nga baliwak tulatan ti dumagas. Uncle! Uncle Raul! Uncle! Uncle! Tulungan na ka, Amy. Maragat, umang. Diyos ko! Karuba! Tulungan na kami! Ni Uncle Raul! Sana makaangas! Tulong! Hello, Auntie Lorna. Oh, Amy, si Kamat. Apay, anya ti masapol mo? Ni Uncle Raul, Auntie. Intaray mi dito'y ospital. Anya? Apay, ano ti asawa? Naatake ni Uncle, Auntie. Madama atamtaming ang dagiti doktor. Anya nga ospital ti ayan nyo. Taumaya kadagos. Sige, Auntie. I-text ko ti address ti ospital nga ayan mi. Urayan da ka dito'y. Darasag pa'y tagpataray. Tapno makasangputak kadagos ija ospital. Ay, nagbuntog lakit din aya. To'y sarsaron mo kalugan. Ay, overtake ak man langan. Ha? At datrak ka masabat ko. Diyos ko, di mo ko mabaybayan na Auntie ka ni Uncle. Di ka na yagladingit ay may panasam ko. Amangan no makapadakos kan katikaste. Kaasim at da Auntie Lorna ka na Uncle Raul na. Nagsarunod at lakit din na ospital. Agtalag kay di Diyos panasam ko.
Patya ka di na baybay andalor na kan Raul. Kumusta kan, Auntie Lorna? Aimee, awanan. Pinutadan ti sakak, agapuanan ti pan naka-aksidente. Auntie, Awanan sir-serbi. Kasano agpaitan. di ka madanagan, Auntie. Tadakmat ang mga sikaso kada kayo. Kumusta gayam ni uncle mo, Aimee? Nasayat magtanti ka sa sad na, Auntie. Iso na lang tasan una yung makabalikas. Napiktaran ti panagsauna, gapo iti pan nakaatake na. Apay ngaya kastoy matan tinagtungtungpanan may gagasawa. Kasano kami paitan? Ato yan tigatas yo, Auntie, Uncle. Agatas kayo pa, isakbaya maturog kayo. Agyaman na, Aimee. Ang iyang manag kaanakan. Oh, di ka agsangit, Auntie Lorna. Pakawanan da kami kumakadagitisan na nasayahat nga nararamid mikan kay ti kalabas. Palasang ko. Guraya isya kanakan. Sore pagkawalan na kuma. Pagkawalan na kami kaniyan tren ba. Nagbalik kami, ada all pitkin ka. Napalabason dayjay, Auntie, Uncle. Awanan kanyak dayjay. Tinapatag ita, katyag dama. Nalabit ang karma kada kami dito. Ada pasama kada kami. Kasano tapaitan lakay. Agpada tamutan na sana makatrabaho. Sakit na lugi mat amin na negosyo ta. Di kay madanagan, Auntie, Uncle. Ingka rin ni Nana Amelia at tulungan da tayo. Kat ikarikmat nga aging gat kabaanak, kan napigsaak. Jak tumauma ang mga sikaso kada kayo. Kas itiin ka rin ni Nana Amelia, tinulungan da kami. Iso tinakakaammo anang tangdan iti mga sikaso kada auntie kan uncle ko. In pa-therapy na ni Uncle Raul aging nga inot a nagimbag, ket nagtrabaho daytoy kas driver kan gardinero iti balay na. Intuloy kumat tinagadal babaan matlaang iti tulong ni Nana Amelia. Nagturpusak nga rod iti kinamaistra ket mangisursuroak ita dito Ilocos Sur. Bumaket kan lumakay matan da uncle kan auntie, ngem napigsada pay met at tumulong kadag iti trabaho dito'y balay. Kastamatan kani Nana Amelia. Dakkel a panagyaman ko iti Diyos gaputainted na kada kami ni Nana Amelia nga iso ti nakariknaak iti pudpudno a panang ipateg ti maysa nga ina. Kanayon ko nga ikarkararag asapay kuma taikkan pay ti Diyos ida iti napaot abiyag tapno makadennak pay ida iti mabayag. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Aimee. Ken ka pagayam, Aimee. Nuapay matngamin ano maminsan, nuasino pay ti saan mo akab kabagyan wenno kapkapin ano, isupay ti makatulong ken ka. Nuasino pay ti kabagyam, isupay ti mangidadanes ken mangululpit ken ka.
Saan matkid di nga amin taaddamat dagiti kakabagyan anaayat latamot at tumulong. Tinapatag ita kat nakaturpos kan nakaamiris matan da angkal mo kan ti asawa na. Kat sapay kuma taagbalin nga adal daytoy kadagiti papagayam tayo amakangeg. Di tay kuman orayan nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Alakas tan pagayam aymi, kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.